Ku nos ke yama bo danki pa tur kos. Danki pa e baranka Kòrsou, e isla den lamá, un isla bendishoná kaminda abo ta esun ku ta protehá pa kada un di nos. Awe Señor riba e kuater aniversario di pais Kòrsou, nos ke pidi bo sigui drama bo bendishon na abundansia riba nos. Sigui guia nos Señor riba e kaminda bon i kita tur kos ku ta stroba nos pa nos uni komo un pueblo, kumpli ku bo lei i asina Señor e pais aki por progresá dia pa dia. Bendishoná tur nos hóbennan pa nan tambe ta e futuro di e pais aki. Señor guia nos i mustra nos e kaminda, e bèrdat, e bida. I tur esaki nos ta pidi bo den nòmber di Cristo Hesus. Hopi bendishon i Señor a skucha nos orashon tambe. Tur kos bon, un dushi dia. Mi Kòrsou futuro. Pasando den e kayanan ku semper mi a pasa den, unu sin koló ni fortalesa, kaminda kultura i memoria tiki tiki ta ser manipulá òf lubidá. Mi a mira flor di speransa floresé resplandesientemente, dunando mi forsa pa sigui kere ku nos tera por progresá. Pará na rand mirando horizonte, wak kono shelu ta ofresé nos un fiesta di arkoiris no organisá. El a laga mi rekordá kon konfuso nos forma di rigi i dirigí ku yen buraku di diskriminansha, deslealtat, falta di hermandat mesklá ku desolushon. Mi ta puntra mi mes ku si di bèrdat nos por nos so. Nos pais ta e pais kaminda propio alimento ta ser bentá afó, aseptando kuminda eksótiko djafó komo algu di nos. Nos ta bringa morde lenga papia lenga di leinan antiguo, siendo ku nos propio lenga den mayoria ta sumamente fasiná pa por maniobrá ku fluides. Nos tin héroenan i modelonan nashonal di nashon kapasitá, pero ketu bai ta degenerá nan título atmirando famoso sin bon echo òf ta duna esnan chafó nòmber i mérito di nos lugánan kasi por nada. Riba dje tin pleitamentu no pagá, promesa te ainda no kumplí. Pobernan mal lambrá i yen ilushon, speransa no realisá. Ami sa ku e bus. Ku un bus dal buelta rònt Kòrsou djis pa sinta wak nos alrededor. Atmirá bunitesa ku otronan ta ignorá. Mira e bon hende traha honestamente. Pa gan pida pan. Di mira mucha chikitu un a tapa kara. Konta nan soño i anhelo di kiko nan ke ta. Pa asina duna un man ku tantu falta ta hasi. Pa mehorá nan patria stimá. Awe, kuater aña desde den komienso primintí. Un deseo ku hopi a kere ku lo bira imposibel. Dje imposibel ei, ku ora ku por fin el a realisá, hopi no tabata sa kiko tabata e siguiente stap. Djeinan algun eror a ser kometé. Kiko e hasi? Nos ta hende. Nos mester sa di lanta bèk i hasi koi balente di aseptá ku nos a faya. Enmendá nos fayo ku bon akto. Uni nos ku nos ruman i traha ku armonia, kompositando un kansion nobo, un kansion futurístiko, ku melodia bondadoso, sinsero i humilde, di nos propio identidat ku hopi a lucha traha pa awe nos ta ken nos ta. Un momento di silensio. Pa esnan ku bida a kaba promé ku nan soño a kristalisá. I un fuerte aplauso pa tur esnan. Pa tur esnan ku a sa di kanopá kabuya nobo ni bio i hise batuta, wapa rumbo gloria aunke kon trabahoso e kaminda por ta. Awe ta un dia en kual bo tin ku Awe ta un dia en kual bo tin ku lubidá ken ta bo enemigu. Brasa esun ban di bo, tene man hisa na laira. Den union i toleransia i mustra ku bo ta dispuesto pa representá den hermandat bo patria, bo tera, bo pais i ku fervor i orguyo bo atmití ku bos duru ku bo ta orguyoso di ta yu i Kòrsou. Esei ta e futuro Kòrsou ku nos komo hóben ke mira. Kòrsou futuro. Danki. Su Excelencia Señora Gobernador George Wout, miembronan di Parlamento y coleganan mandatario presente, un saludo cordial tambe na tur otro invitado y participante na e evento social educativo aki. Querido pueblo di Corsou, awe dies di october 2014 nos ta conmemora e hecho cu cuater aña pasa Corsou a haña su status di pais autonomo den Reino. Dies di òktober 2010 a marka inisio di un etapa nobo den nos proseso di emansipashon kaminda Kòrsou a surgi komo un nashon hóben ku diferente asuntu di índole organisatorio pa kaba di atendé. Un nashon ku mester di unidat di kurason i un pueblo solidario determiná pa pone Kòrsou avansá. Den e kuadro aki, awe un bia mas gobièrnu ke hasi un apelashon urgente riba tur nos ko-siudadanonan. Pa nos tur para un ratu ketu i reflekshoná. Laga nos pone kualke diferensha ku por tin entre nos un banda i realisá ku kurason i mente sinsero i onesto kiko Kòrsou ta nifiká pa nos tur i kon nos kada un por i ta dispuesto pa aportá na su desaroyo. Ban duna mas balor na nos identidat nashonal i fortifiká nos sentido di patriotismo. Ban ta orguyoso di nos nashon Kòrsou. Ban ta orguyoso di ta parti di dje. Ban kada un sinti nos mes koresponsabel pa adelanto i progreso di nos nashon. Ban komprometé nos mes pa duna nos aporte konkreto na desaroyo i edifikashon di e nashon Kòrsou ku nos tur ta stima. Gobièrnu lo sigui traha duru pa den pas i trankilidat logra e prosperidat i bienestar ku pueblo ta deseá asina tantu. Kerido ko-siudadanonan, nos ta keda positivo. Kòrsou tin speransa. Trahando huntu a base di unidat di kurason, nos por logra pa nos dushi Kòrsou bira e dies ku nos tur ta anhelá. Ban pa dies punto pa Kòrsou. Awe ta dia dies di luna dies i dies ta e kantidat máksimo ku un persona. por logra na un èksamen òf prueba. E marshe informativo Dies Punto pa Kòrsou ta demostrá ku diferente organisashon gubernamental i no gubernamental por a bin huntu i kontribuí na mas unidat i edifikashon di nos nashon. Nos ta invitá boso i tur esnan ku ainda lo yega awe pa disfrutá di e dia i buska tur informashon nesesario den e evento sosial edukativo aki ku tin komo meta prinsipal pa nos komunidat ta mihó informá tantu di trabou, proyekto, produkto i servisionan di nos aparato públiko komo di diferente organisashon den nos komunidat. Na e tantísimo stèntnan di informashon tin amplio oportunidat pa sera konosí i hasi pregunta pa bo ta bon informá. Un danki ta bai na tur ministerio i otro organisashon ku ta forma parti di e marshe informativo aki. Nos ke gradisí e tim organisadó pa e forma rápido ku nan a traha riba realisashon di e proyekto e aktividat aki. Na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou mi ta gradisí un i tur pa boso presensia i mi ta deklará e marshe Dies Punto pa Kòrsou ofisialmente habrí. Finalmente, nos ke duna rekonosementu di dies punto na Myron Maduro i su tim di hóbennan di Fundashon Un Bon Hóben pa Un Bon Famia. Algun dia pasá e hóbennan aki a kana, kana i kana un total di 105 kilometer rònt Kòrsou pa un bon kousa, pa pidi atenshon i kooperashon pa nan por realisá nan proyektonan sosial. Un danki enorme na e hóbennan aki pa duna nos nashon Kòrsou mas speransa i positivismo. Mi kier a entregá na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou un plakat di rekonosementu i un promesa ku nos lo bai sinta na mesa ku e fundashon aki ku pa hopi aña kaba a bin ta entregá petishon pa respaldo finansiero na gobièrnu. Nos lo invitá diferente minister, kolega minister pa nos sinta huntu na mesa ku e hóbennan aki. Pasobra lokual e hóbennan aki a hasi, nan a skohe pa ta positivo. Nan a skohe pa kana un kaminda pa pidi atenshon pa nan proyektonan i nan a haña atenshon serka nos gobièrnu. Un danki na Myron Maduro i su tim sigui hasi kosnan positivo, sigui duna Kòrsou mas speransa. Un aplauso pa nan. Señor Maduro kier a bisa algu, mi ta duna e autorisashon. Bon tardi na un y tur presente, bon tardi na tur invitado especial, bon tardi, bon dia, sorry, dispensa, bon dia na pastor, bon dia na nos minister di enseñansa, minister di salubridad, na na un y tur, nan ta hopi. Ok, mi ta bisa ku esaki ta ku hopi esfuerso i sakrifisio nos a hasi esaki, di kana e 105 kilometer ei ta dos dia di hopi sakrifisio i mi ke pidi bosnan tur pone bosnan dos mannan huntu pa duna aplouso fuertemente na e hobennan aki paso e loke ku nan a hasi tabata determiná. I despues di dies aña ta nifiká ku bo mester a produsí un lider den e hóbennan aki. Asina ta ku mi ta pasa e palabra pa un di e hóbennan ku ta Rudelio Manuel i lo entregá minister un karta tambe. Bon, un bon dia, bon dia na tur hende aki bou. Bon dia na tur e ministernan, gobernador. Esaki ta lokual ku nos tur hoben tin algu na kurason i mi ta konsiguiria den e sentido aki. Nos ta kana ku un doló pa mas ku dies aña i mi ta kere awor yega punto ku gobièrnu di Kòrsou duna nos un apoyo ku nos mester i e sosten ku nos mester pa nos por yega na e kas pa hopi. Pasobra nos diesdos paraba akinan por ta mañan e ehemplarnan di Kòrsou. I kiko mas mi por bisa? Mi wak. E kaminata aki, mi konta algu por ta hopi di hende aki bou nos sa, e kaminata tabata un algu hopi duru. Nos a train, bo por bisa simannan largu pa nos por logr'é. I danki na Dios ku nos a logr'é. I awor mi ta pasa e proyekto aki den Minister su man, anto esaki mi ke pidi fo'i fondo di mi kurason na tur minister, por fabor no usa e hobennan pa saka potret ku nan pa mañan ku Dios ke bosnan por gana fondo di nos. Por fabor us'e den un bon manera pa despues ku bosnan mes por yuda nos. Esei mi ta bisa na tur e ministernan. Mi kier a gradici Fundacion Un Bon Hoben pa un Bon Famia y mi kier a gradici pa e palabranan tambe. Nos Gobierno no ta haci promesa sin cumpli cu nan. E promesa cu nos a haci ta cu nos ta sinta na mesa. Y ami, mi ta bis'é bon cla, nos no mester di mas edificio, locual nos mester ta kesnan cu ta maneha centronan di bario di e pueblo aki, habri centro di bario pa nos hobennan. Kaminda tin skolnan pará bashí pa esakinan keda renobá i usá. Esei ta e direkshon di e kombersashon ku nos lo hiba i nos ta sigur ku nos lo sa di solushoná e doló. Danki i ban buska informashon. Nos ta un pais bendishoná. Wak un awaseru aki, pero no wòri kuné. Ban sigui cu e dia positivamente. Danki.